Un saludo, soy Mac y en este video voy a hablarles sobre mis últimos videos de los ataques al sol. Ahorita estoy tomando un poco, puse una fogata porque está haciendo algo de frío y en este video voy a hablarles sobre los últimos videos que realicé de los ataques al sol. Uno de ellos lo puse en el tripié y puse la cámara en el tripié y cuando solté la cámara y me retiré se captó uno de los ataques al sol y automáticamente creo que en otro canal reportaron algo sobre lo mismo. En ese otro canal reportaron, pero ellos están, no sé por qué, porque lo reportaron ayer. Pusieron chicotazo al sol y en mi video apareció algo similar a lo que le dijeron, pero este otro canal a mí no me agrada mucho porque a veces hace reportes sísmicos y habla sobre los huracanes y todo eso, sobre los terremotos y los predice, pero cada vez que predice un terremoto en sus videos, a mí lo que me molesta es que él, cuando acerta un terremoto, él se alegra y a mí eso me molesta, que se alegre. Estos temas de los terremotos no es algo para que emocionarse, no es algo malo, son cosas que muchas personas pierden, familiares, sus casas, pierden todo. Entonces yo con mis videos les digo que salvemos al sol, que, que veamos que estas cosas, estos desastres naturales no son naturales. Entonces, de alguna forma, yo quiero transmitir ese mensaje de que salvemos a nuestro sol, de que lo están atacando y de que no es natural lo que está pasando. Para el año que viene se esperan otros eclipses. Recordemos que este año se terminaron los eclipses y vinieron los terremotos, los huracanes, primero los huracanes y luego los terremotos. Entonces, esperemos que para el otro año no pase igual que porque este año fue devastador. Muchos países como Italia, México, infinidad de países que pues aún no se recuperan y esperemos que todo salga bien. Soy Mac y esperemos que no se repitan estos mismos desastres, a lo que yo digo que no son naturales.